Moien. Sinn ech live? Sinn ech net live? Klappt den Toun? Dat ass alles net esou einfach. An do sinn der och schon. Indira ass do, Barbara ass do, Mohamed Aisha ass do, Katja, Fanny. Moien. Héiert Dir mech? Klappt den Toun? Sarah seet jo. Also, dat ass alles an der Rei. Da kannst du elo erëm goen. Wow, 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 wow. Moien äh, Gisèle. Ech héieren dech. Merci, datt der do sidd. Videochat Numero 30. 30. Ja. A wat huet de President Macron gëschter gesot? Prost, Här President. Ja. Wat huet den Här Macron gëschter gesot? Moie Batol, moien Amadou, moien Natalia. Super. Dir hutt net vergiess. Excellent. Jo, et ass 8 Auer. Maja, wat huet den Här Macron gëschter gesot? Huet kee gekuckt, huet kee gelauschtert. D'Katja, richteg. Nach ee Mount doheem. Yeah. Geckeg. Bon. Maja, da fänke mer lues un. Ech hunn haut erëm e volle Programm. Ech hunn haut 4 Invitéen. 4! Ech hoffen, et klappt. D'Fransouse si méi laang confinéiert, jo. Confinement, confinéieren, jo, firwat net? Ech hunn dat Verb virdrun net kannt, confinéieren. Mee ech mengen och am Lëtzebuergesche soe mer awer elo schonn de Confinement, den Hausarrest, jo, Lockdown. De Fred Le Monégasque schreift, Mir kënnten den eelefte Mee nees schaffe goen. Moie Melraff. Jo. Bon, mär geet et haut e bësse besser, hein. Ech sinn net méi grad esou nues erkaalt. Ech war guer net virun d'Dier. Keng Pollen. Moien Achid Arim, maja ech war mäi super Trick, maan ech mol den de Scroller aus, also wéi geet dat, dat ass hei, sou lo ass de Scroller aus. An dann Battle seet leider bleiwe mir och doheem. D'Melraf schreift, hie klëmmt, klëmmt, dat ass d'Verb klammen, grimper, il grimpe encore un mois à la maison. Sarah, Moie Sarah Kungiu, an dat ass dat anert. Ah, et ass awer e partiellen Deconfinement. Ab dem eelefte Mee oder scho virum eelefte Mee? Ech hu verstan wéi wann bis dem bis zum eelefte Mee le confinement le plus strict, nothing changes. Bon, op alle Fall d'Restaurante bleiwen zou, mee si wëllen lues a lues erëm mat der der Schoul ufänken. Oh, ech muss hei nach séier eng Reklamm maache bei Facebook. Also dat ass de Videochat Nummer 30. Dass och vill Leit kucke kommen. Bon. Voilà. Da kommen ech zeréck bei Iech. Moien Badnischki. Moien Miada Basiti. Impressionant Nimm. Bon, da fänke mer un. Wat hunn ech fir haut preparéiert? De Cours vum 14. Abrëll 2020. Moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Matmaachen ass en zesummegesatent Verb. Dat ass also trennbar och. Maach mat, participe. Participe avec nous. Take part. Dëse Videochat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier, e Workshop. Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp, Rhume de foin, Hay fever. En Atelier Workshop, dat heescht, et ass kee feste Programm, mir schaffen net mat engem Buch, et ass och kee richtegen Niveau. Ech maache mol hei, mol do, ech reagéieren, wat dir, wat dir gären hätt, an da maache mer dat. An hei ass wat mer bis elo schonn alles gemaach hunn, also d'Grammatik an d'Vokabelen, Videochat Nummer 20 an esou weider. An haut hunn ech preparéiert den Imperativ an an der an Deel fir Vokabelen ze léiere schwätze mer iwwer den Dagesoflaf. Mir maachen e Promi-Quiz. Nee, mir maache kee Bild beschreiwen. Dat ass awer e bësse vill soss. Bon, an dat hei sinn nach aner méiglech Sujeten. Mol kucken, wat mer do nach alles maache kënnen. Melraf. Nach ee Mount doheem, jo richteg. Fatia, Moien. Moien Aisha Badwai. Also den Imperativ. Den Imperativ ass eng vun deene ganz wéinege Saachen am Lëtzebuergeschen, déi zimmlech einfach sinn. An wann ech e Schoulbuch dierft ausschaffen, da géing ech direkt mam Imperativ ufänken, well da soen d'Leit, Oh, dat ass awer einfach. Ech hunn den Imperativ hei op Franséisch erkläert, mee et ass och eng englesch Erklärung, déi kënnt e bësse méi spéit. An ech hunn dat mat mengem Buch gemaach, Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Mäi Buch. Do fannt der d'Tabell och. Das ass super einfach, Dir braucht just den Infinitiv ze huelen, maachen, an dann do de Radikal, maach. Maacht dat, fais cela, oder, deuxième personne du pluriel, maacht dat, faites cela. Do this, maach dat, maacht dat, dat ass dann, wann puer Leit dat solle maachen, if several people should do it. Drénken, drénkt dat, drénkt dat. Stop it, haalt op. Matmaachen, oppassen, dat ass en trennbaart Verb, maach mat, maacht mat. Beschreiwen, beschreif d'Bild, beschreift d'Bild. Describe, décris. Heiansdo a verschiddene Grammairë gesäit een och nach den Imperativ mam Verb loossen, mä dat ass kee richtegen Imperativ. Loosse mer dat maachen, laissons-nous faire cela, let us do this. Loosse mer bieden, let us pray. Dat ass jo méi eng Invitatioun wéi elo en Imperativ. An dann hutt Der leider e puer ganz rar Verben, dat sinn der wierklech net vill, hein, déi funktionéieren net esou. Some very few verbs that don't work like this today. Batol, hutt Dir e Plang fir haut? Jo, Batol, hei ass mäi Plang. Do. Grammatik, den Imperativ, Vokabelen, den Dagesoflaf an Promi-Quiz. Voilà, wann ech gleeft. Also déi puer Verben, déi net esou funktionéieren, dat ass goen, ginn, hunn a sinn. Goen ass, dat ass net go an d'Schoul, mee dat ass géi an d'Schoul oder gitt an d'Schoul, va à l'école, allez à l'école, go to school. Ginn, gëff mer deng Suen, give me your money. Donne-moi ton argent. Dat ass wichteg, wann der eng Persoun wëllt iwwerfalen, hein, si vous voulez cambrioler quelqu'un ou un braquage de banque, if you want to steal some money, you say, Gëff mer deng Suen. Oder gitt mer är Suen, dat ass ganz héiflech, Veuillez s'il vous plaît me donner votre argent, please. Gitt mer är Suen. Donne-moi ton argent, donnez-moi ton argent. An dann hunn, ah, dat ass super rar, hief Gedold, hutt Gedold, hutt Gedold, da okay, dat soe mer effektiv, hutt Gedold ee Momentchen, ayez patience, please be patient, have some patience. Sinn, sief net domm, sidd net domm, don't be stupid. Voilà. Ass et schéi grouss? Kritt der et gutt gelies? Batol, ech wollt en Thema proposéieren. Batol, proposéier. Ma mer moi. Den Imperativ vun de Verb dinn a stoen. Dat ass virun allem bei zesummegesatene Verben. Undoen, Do dat un, déi dat un oder dot dat un, dit dat un. Do dat un, mets ça, déi dat un ass dat selwecht. Du kanns och soen, do dat aus, enlève ce vêtement. Mee do dat un ass mets ce vêtement, put it on. Opstoen, stéi op, stand up. Oder stitt op, levez-vous, lève-toi. Ève, lève-toi, la la la. Moie moien. Nee Batol, proposéier Thema elo, da kann ech fir mar eppes preparéieren dozou. Proposéier, schreif einfach wat fir en Thema dech interesséiert. Bon, voilà. Also ech kann Iech dat och weise mat der Iwwersetzung, mä ech mengen dann ass e bësse kleng. Mä dann hutt der déi ganz Säit, kënnt der eng Kéier kucken. An dat ass, kënnt nach eng Particularitéit am Lëtzebuergeschen, Der kënnt et och mam Verb goen nach kombinéieren. Oder en duebelen Imperativ. Géi sich mer mäi Brëll. Géi, go, look for my glasses. Géi, va, cherche, va cherche, va, va chercher, mais va cherche, deux fois impératif, zweefachen Imperativ. Géi sich mer mäi Brëll oder gitt Allez nettoyer ça, go clean this, wann der op wann der e puer Leit uschwätzt. Voilà. Huet een eng Fro? Dat ass den Imperativ. Ech maache mol déi ganz Säit. Gesitt der dat? Einigermoossen, jo. Äh. Gitt mer är Sue wann ech gleef. Voilà. An Imperativ gëtt äh, dacks benotzt. Ha? Also dat ass elo näischt aussergewéinlech, dat ass immens heefeg. An dann hunn ech e klengen Exercice äh, fir iech preparéiert. Ah, fir op Englesch nach, fir déi wou Englesch just verstinn. The imperative mood is formed from the stem of the infinitive. Some extremely uncommon verbs do not derive the imperative from the stem form. The imperative of the verbs din and stoen serve as a base for separable phrasal verbs. The imperative of goen may be put before another imperative for extra emphasizes. Voilà. Fir eis englesch Frënn. Uh, dat, dat heite Buch uh, gëtt et och op Englesch. It's also available in English. Ech hu lo keen hei, mee dat ass méi grouss. It's bigger. Voilà! An dann den Exercice. Exercice imperatif. Da géif ech gär gesinn, wat der mer do hin zaubert, wat der do schreift. Also hei der de Saz Nummer 1. Da si mer mat engem Point d'exclamation, also dat ass en Imperativ, dat ass e Befehl. An hei ass d'Verb am Infinitiv. A wat schreift der da lo? Fir den Numero eent. An dann den Numero zwee ass maachen. 3 opmaachen, 4 ufänken a 5 umaachen. Prost. Duerchsichtege Coca-Cola, ech hu kee méi, mol net méi vill. Ech muss onbedéngt akafe goen, mee ech fäerten. I'm so scared, j'ai peur. Oh, schrecklech. Wat schreift der da Schéins hei? Fred Le Monégasque fir den Eent, Raum däin Zëmmer. Jo, Melraff och, Raum. Gisèle, fir den zwee, Maach, Katja, maach, maach deng Hausaufgaben. 3, Maach d'Fënster op. Richteg, dat ass en trennbart Verb. Katja, maach d'Fënster op. Amadou, jo, richteg. Oh, der sidd scho beim 4. Fänk d'Feier un. Allume la, euh, allume le feu. Start the fire. We didn't start the fire. Fänk d'Feier un. Ufänken ass commencer, to start. Umaachen, de 5. Ja. Umaachen an de Géigendeel ass ausmaachen. Dat ass bei elektroneschen Apparater. Jo Natalia, maach d'Tëlee un. Wonnerbar, alles richteg. Melraff, maach, kritt zwéin A, ha, maach d'Tëlee un oder maach d'Tëlee aus, dat ass de Géigendeel. Den Numero 6, ophalen, dat gëtt virun allem benotzt, wann een Äech nervt, wa Kanner streiden, si les enfants se disputent, if children have an argument, if somebody annoys you, si quelqu'un vous énerve, da sees de, Fred Le Monégasque, Hal op! Stop it now! 7, dat gëtt och ganz vill benotzt. Oppassen! Ja, pass op. Batol schreift passt op. Dat ass net falsch, passt op. Ça c'est faites attention. Wann et e Grupp ass, if there are several people, several persons, then you say passt op. But if it's just one, you say pass op. Or you can also say passt op uh, in a polite form. Passt op, Monseigneur. Pass op. Passt op. Hëllefen! Äh, hal dech op? Nee, hal op. Hal op geet duer. Hëllefen ass mat Dativ, musst der oppassen. Hëllef mir wann ech gleeft. Please help me. Aide-moi s'il te plaît. Soen, Numero 9. Nee, Mel Raff, net sidd. Net sidd. Soen. Tell me this right now. Zwar mega Delay. Scho wéi laang hei am gaange mat der rouder Lut an dës ëmmer nach net am Bild. Ja, Batol, so mir dat elo direkt. Tell me this right now, immediately. Sarah, maach un, maach aus, hal op, pass op. Natalia, so, so mir dat elo direkt. An de leschten, den 10, Natalia hat och scho geschriwwen. Farbot, hie schreift, sot, sot mir dat elo direkt, ça c'est dites, wann e puer Persounen do stinn. Dites-moi cela. Mee wann der just mat enger Persoun schwätzt, informell, tutoiement, une mère qui parle avec son enfant, eng Mamm, déi mat hirem Kand schwätzt, so mir dat elo direkt! Tell me this right now. An zum Schluss, géi heem! Go home. Bah, rentre chez toi. Géi heem. Maja, dat huet jo gutt geklappt. Ah, zack, wann ech eppes Positives soe, Fatia, géi an, nee, nee, géi heem. Dat ass just géi an dann heem. Bon, da weisen ech Iech d'Léisung. Äh, raum däin Zëmmer, clean your room, range ta chambre. Dat ass warscheinlech dat éischt Verb, wat ech héieren hunn. Meng Mamm huet ëmmer gesot, Raum däin Zëmmer. Meng Mamm seet haut nach, Raum däin Zëmmer. Ech hunn d'Kamera esou gemaach, dass der näischt gesitt. Voilà, Raum däin Zëmmer, maach deng Hausaufgaben, Homework. Maach, donc Hausaufgaben, c'est travaux à domicile. Maach d'Fënster op, fänk d'Feier un. Maach d'Tëlee un, ass trennbar, da kënnt hei erëm den N. Hal op, pass op, hëllef mir wann ech gleeft, so mir dat elo direkt an zum Schluss géi heem. Ah. Ja, Mel Raff, mee dat ass en anert Verb, dat ass d'Verb sinn. Net soen. Sinn, sief roueg oder sidd roueg. Please be quiet. Sarah ass nach beim 8. Hëllef mir, okay. Help! I need somebody. Help! Just anybody. When I was young, I saw you. Prost. Ah, geckeg, geckeg, geckeg. Wonnerbar, Bartol, gär geschitt. Maja, oh, dat ass scho 26. Da komme mer elo bei den nächsten Deel. Wat ass dat? Den Dagesoflaf, de Programm vum Dag. An do musst Der virun allem op d'Inversioun oppassen. Dat ass eppes, dat kënne mer Millioune Mol trainéieren. De Prinzip ass u sech einfach, mee well Dir dat net gewinnt sidd, maacht Der do andauernd e Feeler. Also dat ass d'Positioun eent, ech iessen, dat ass d'Verb, Positioun zwee, den Owend eng Pizza. Ech iessen den Owend eng Pizza. Sou, a wann ech elo hei den Owend op Positioun eent wëll setzen, ce soir, voilà, da gesäit dat esou aus, den Owend, dat ass Positioun eent, mee d'Verb, dat bleift op Positioun zwee, hahahaha, den Owend iessen, an da kënnt den ech, dee kënnt heihinner, Inversioun, den Owend iessen ech eng Pizza. Donc ce serait comme si c'était Ce soir je mange une pizza, mais nous on dit ce soir mange je une pizza. Tonight eat I a pizza. D'Police seet ëmmer géi heem. Ja. Net mat der Polizei äh, diskutéieren. Wann d'Polizei seet géi heem, ok, ok, ech ginn heem, merci Monsieur, schéinen Dag, au revoir. Dat ass eng Recommandatioun. Dir kënnt awer och diskutéieren, ne? Dir kënnt probéieren. Nicole schreift, Den Owend iessen ech eng gutt Ham. Perfekt, d'Inversioun, jo. An dann, wat kënnt als nächst? Ah. D'Katja an d'Emma. Zwee Invitéen. Wat maachen d'Katja an d'Emma? D'Katja ass och am Chat, ech hoffen. An dann lauschtere mer, d'Katja huet mer e Clip geschéckt an da kucke mer, ech muss elo just hei den Toun och richteg uschalten. Sot mer wann e Problem ass mam Toun, he, dat ass wichteg. Also da maachen ech hei den Toun un an da ginn ech dat sichen. Katja. Moien, moien Jérôme, moien alleguer. Ech sinn de Katja, ech sinn 37 Joer al an dat ass Emma. Wéi al bass du? 7. 7. Mir wunnen zu Stengefort an ech soll soen, wat ech den ganzen Dag maachen. Also ech stinn géint 7 Auer op, d'Emma schléift bis 10 Auer op, bis 10 Auer moies. Och 11. Och 11, jo. Ech si Juristin, also ech schaffe vun doheem. Moies ginn ech heiansdo akafe goen, also. Spadséiere lafen. Spadséiere lafen. Mir maache Kichelcher. Mir maache Kichelcher, voilà. A mir iessen Mëtteg am Gaart, also hei. Wat maache mir soss? Ech ginn op den Trampolin an schmolen. Voilà, an ech, ech léiere Lëtzebuergesch, ech léiere och Däitsch. Ech hunn ugefaang Formatioun zu Paräis. Dat ass Online-Formatioun, also ech hu vill ze dinn. Wat nach, Emma? Ech spille mat menge Kazen a puer mol spille ech puer Spiller ganz alleng. Voilà, an ech botze och ganz vill. Kacht. Mir kachen zesummen heiansdo. Mir, wat maachen mir fir ze iessen? Mir maachen Sushi, mir maachen Fësch. Pizza. Kichercher, Muffins och? Jo, Muffinen. An ech spillen och mat menge Pättchen. Voilà, a mir ruffen Frëndinnen un. An voilà, mir hunn vill ze dinn, also d'Liewen ass net langweileg. An haut maa mer Kichelcher Voilà. mat Schokola. An d'Emma mécht och Däitsch Exercicen an wat nach? Mathematik och. Jo, Däitsch an Mathetik och fir ze Voilà. Ok, ciao, merci, Äddi. Äddi. Voilà. Huet et geklappt? Huet et geklappt? Hutt Dir äh, héieren? Nee? Ja, d'Katja ass äh, eng Schülerin hei. An d'Katja kënnt aus Polen an d'Katja schwätzt super Lëtzebuergesch an d'Emma schwätzt fantastesch Lëtzebuergesch. Ähm, d'Sarah schreift, Merci Katja fir de Clip, gesäis de. An d'Batol hatt schreift, si kachen, si botzen, äh, si studéieren. Äh, Gutt Katja, super! Gesäis de, Batol, si léiere Lëtzebuergesch an Däitsch. Also fantastesch Katja an Emma, dass der mer hëlleft. Dat mécht déi Saach e bësse vill méi flott, vill méi flott. An da gesinn si dech A vläicht schécken si mer och eng Kéier e Clip. Nicole, du kanns mer och e Clip schécken, awer op Lëtzebuergesch, hein? Nachid seet Merci, ganz interessant. Merci Katja, Amadou. Si kache Kichelcher mat Schokola, seet d'Gisèle. Wëllt Dir nach eng Kéier lauschteren? Vous voulez réécouter? You want to listen again? Si just zwou Minutten, hä? Fred le Monégasque, D'Emma spillt Trampolin. Ja. Ah, D'Emma äh, geet op den Trampolin. Wou iessen si? Wou? Wou iessen si? Batol schreift, Si huet vill Courage. D'Katja huet Lëtzebuergesch geschwat. Jo, ass net einfach, ech weess. Fred Le Monégasque schreift, Jo, nach eng Kéier. Ma wonnerbar. Euh, Nicole schreift, Un clip avec mon accent parisien. Je vais pas le faire. Ah, du brauchs Courage. Dat ass net einfach. Da lauschtere mer nach eng Kéier d'Katja an ähm, d'Emma. Ah jo, ech muss den Toun. Sorry, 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 sorry. So, oh, hat schon bal eng Gaff gemacht. Ich muss den Toun hei freischalten. So. Äh, moien, äh, moien Jérôme, moien alleguer. Äh, ech sinn de Katja, ech sinn äh, 37 Joer al an dat ass Emma. Wéi al bass du? 7. 7. Mir wunnen zu Stengefort. An ech soll soen, wat ech den ganzen Dag maachen. Also ech stinn géint 7 Auer op, d'Emma schläft bis 10 Auer op, bis 10 Auer moies. Och 11. Och 11, jo. Ech si Juristin, also ech schaffe vun doheem. Moies ginn ech heiansdo Akafe goen, also. Spadséiere lafen. Spadséiere lafen. Mir maache Kichelcher. Mir maache Kichelcher, voilà. A mir iessen Mëtteg am Gaart, also hei. Wat maache mir soss? Ech ginn op den Trampolin an ech molen. Voilà, an ech, ech léiere Lëtzebuergesch, ech léiere och Däitsch. Ech hunn ugefaang Formatioun zu Paräis. Dat ass online Formatioun, also ech hu vill ze dinn. Wat nach Emma? Ech spille mat menge Kazen a puer mol spille ech mat puer Spiller ganz eleng. Voilà, an ech botze och ganz vill. Kacht. Mir kachen zesummen heiansdo. Mir, wat maachen mir fir ze iessen? Mir maachen Sushi, mir maachen Fësch. Pizza. Kichercher, Muffins och? Jo, Muffinen. An ech spillen och mat menge Petzien. Voilà, a mir ruffen Frëndinnen un. An voilà, mir hunn vill ze dinn, also d'Liewen ass net langweileg. An haut maa mer Kichelcher Voilà. mat Schokola. An d'Emma mécht och Däitsch Exercicen an wat nach? Mathematik och. Jo, Däitsch an Mathetik och fir ze Voilà. Ok, ciao, merci, Adi. Adi. Super, super, super. Villmools Merci Katja, Emma an wann der gär nach eng Kéier Clip wëllt maachen, kee Problem, dann schéckt mer en. Ech hoffen et huet geklappt och mam Toun. Ganz léif, Merci. Jo, also wat maachen d'Katja an d'Emma? Ech hunn Äech hei e bëssen nogekuckt wat der alles schreift. D'Sarah wëll nach eng Kéier lauschteren am Replay. Ok. De Fred Le Monégasque weess elo wéi al d'Katja ass. An d'Gisèle schreift si sinn am Gaart. D'Melera freet d'Katja zënter wéini Katja, zënter wéini léiers du Lëtzebuergesch? An d'Katja schreift, Nee, ech man eng Formatioun mat HEC. Oh, dat ass awer schwéier, HEC. Si ruffe, jo, ech weisen Iech och D'Valeiro Lux schreift iech, Ech lafen och all Dag. Jo, maja, also wa ech hat et opgeschriwwen, also hatt seet, Ech sinn d'Katja, net de Katja, ech sinn d'Katja an dat ass d'Emma. Ech stinn géint 7 Auer op, an do falen déi zwéin N ewech, ech sti géint 7 Auer op an d'Emma schléift bis 10 Auer. Ech schaffen doheem Moies ginn ech heiansdo akafen. Hei hutt der déi Inversioun, he? Moies, Indication temporelle, dann d'Verb an dann den Sujet. Moies ginn ech heiansdo akafen, spadséieren an esou weider. Mëttes iesse mir hei am Gaart. Dat ass och eng Inversioun, tiptop. An d'Emma seet, Ech ginn op den Trampolin an ech molen. Ech spille mat menge Kazen. Emma, Hues du Kazen? Katja, Hutt dir Kazen? Ech mengen, ech hätt dat verstan. An d'Emma spill, seet, An ech spillen och ganz alleng. An d'Katja, Ech botze vill, ech kache vill. Ech spille mat menge Petzien. D'Emma, Mir ruffe Frëndinnen un. Dat ass en trennbart Verb, uruffen. Mir hu vill ze dinn, lots of work, beaucoup de travail. Et ass net langweileg, it's not boring, c'est pas ennuyeux. An haut maache mer Kichelcher mat Schokola. An dat ass och erëm eng Inversioun, haut an dann d'Verb maache mer. An Exercicer Däitsch a Mathé. Perfekt. Villmools Merci. Katja, Jo, mir hunn zwou Kazen. Sarah schreift HC Jouy en Josas. äh, super, super. Zënter 3 Joer. Zënter 3 Joer léiers du Lëtzebuergesch. Beim INL, hein? Gutt, gutt Resultat. Tipptopp. All Respekt. Ja, äh, dat war also d'Katja an äh, säi Meedchen, d'Emma, ganz léif. A wat hunn ech Iech als nächst preparéiert? Ah, Exercice.lu, Learning Apps, de Programm vum Dag, de Programm vun enger Schülerin. Wou ass dat dann? So. Also, no der hei äh, de Programm vum Dag an do der verschidden äh, Aktivitéiten. An dat do ass da. Ech dusche mech. Ech turnen e bëssen. Ech wäschen d'Zänn. Ech kämme mech. An dann ech ginn an d'Schoul. Ech fuere mam Bus an d'Schoul. Ech doe mech un. Ech drénke Kaffi. Ech stinn op, ech ginn op d'Toilette. Voilà. Ech hoffen, Dir hutt alles gesinn. Ech maachen Iech dee Link hei äh, an den Chat, da kënnt der dat och spillen. Batol schreift, ech léieren zënter 3 Joer, mee schwätzen net. An Katja ICCF International Certificate in Corporate Fi Oh Katja You torture your brain. Immens komplizéiert, jo. Also dat ass de Programm vum Dag an dann dat anert, dat ass äh, de Programm vun enger Schülerin, dee kënnt der och äh, doheem spillen. Funktionéiert d'selwecht, den Dagesoflaf. An da musst der hei äh, alles an déi richteg Reihenfolg setzen. Also Nummer 1 ass um 7 Auer stinn ech op. An dann Nummer 2. D'éischt wäschen ech meng Zänn. Das ass och ëmmer Inversioun. Duerno drénken ech Kaffi mat mengen Elteren. Dann huelen ech de Bus fir an d'Schoul. Um hallwer 9 fänkt de Cours un. Um hallwer 11 ass eng kleng Paus. Um 12 Auer ginn ech an d'Kantin eppes iessen. Um zwou Auer fueren ech mam Bus heem. Um 3 Auer ginn ech mam Hond spadséieren. Vun 8 bis 10 maachen ech meng Hausaufgaben. Ah, do ass nach en aneren. Um 16 Auer hunn ech e Rendez-vous beim Dokter. Vun 8 bis 10 maachen ech meng Hausaufgaben. Um 10 Auer ginn ech schlofen. Ech hoffen, dat ass richteg. Mol kucken. Ja, wonnerbar, alles richteg. Also, dat hu mer dann och. Dat ass eng schéi Famill, richteg. Ech schwätzen net. Keen ass e Substan also keen ass mat Substantiv. Ech hu keen Auto, mee ech schwätzen net. An da komme mer erëm zeréck bei de Programm vum Dag, de Programm vun enger Schülerin. Oh jo, an dann hunn ech nach en Invité haut, den Invité Numero 3. Da lauschtert emol gutt. Maan ech dat erëm Toun un, dass der hien och héiert. Schéine gudden Owend, hei ass de Marco. Kennt dir mech nach? Ech hoffen et geet iech gutt a gitt net op mat de Lëtzebuergeschcoursen. Majo, da bis geschwënn dann eng Kéier hei am Jérôme sengem Videochat. Sarah schreift, dat ass eng ganz schéi Famill. De Mohamed schreift, d'Katja mécht vill Efforten doheem a praktizéiert vill. Voilà, dat war de Marco. Ech hoffe Marco, du kënns och nach eng Kéier hei zeréck an den Chat, kanns de eis heiansdo hëllefen. Huet et geklappt mam Toun? Hutt der alles héieren? An äh, de Marco, hien hat lo do ähm, en zesummegesatent Verb. Batol schreift alles tiptop. Merci Marco. Äh, wat fir en zesummegesatent Verb huet hien do benotzt? Lauschtere mer nach eng Kéier. Dat ass een zesummegesatent Verb. Schéine gudden Owend, hei ass de Marco. Kennt dir mech nach? Ech hoffen et geet iech gutt a gitt net op mat de Lëtzebuergeschcoursen. Majo, da bis geschwënn dann eng Kéier hei am Jérôme sengem Videochat. Ja. Wat fir en zesummegesatent Verb huet de Marco benotzt? Nee? Keen? Wat soll, mir passen net op. Dir sot dach, gitt net op, net opginn. Don't give up. Get up, stand up. Gitt net op. Dat ass och en Imperativ. Gëff net op. Don't give up. N'abandonne pas. Merci Marco. Also all Guddes och dir an hoffentlech bis geschwënn eng Kéier hei am Videochat. An da komme mer scho bei de Schluss. De Promi-Quiz. Äh, Battle nach eng Kéier. Oh, zweemol geet duer. Äh, de Promi-Quiz zum Schluss. Promi ass also bekannt, famous, célèbre. An äh, do kënnt der mer dann, wann ech gleeft, e puer Froe stelle fir déi Persoun ze fannen. Beruff, Nationalitéit, Alter, Familljesituatioun, e bekannt Lidd, e bekannt Buch, e bekannte Film. An dann äh, kucke mer, ob der déi Persoun och fannt. Ja, wie wëll ufänken? Wie wëll déi éischt Fro stellen? Wie wëll déi éischt Fro stellen? Keen oder all Angscht? Ah, Gisèle, merci Gisèle. Ass et e Mann oder eng Fra? Ja. Nach eng aner Fro? Autre question? Other question? Wat fir eng Nationalitéit huet dës Persoun? Katja, merci. Sarah, alles ok? Dat ass keng Fro, Sarah. Allez, stellt mol nach e puer Froen, da ginn ech Iech d'Äntwerten. Wat schafft dës Persoun? Wat fir eng, wat fir e Beruff huet dës Persoun? Amadou, ass hien dout oder lieft hien nach? Jo. Nach e puer aner Froen? Gisèle, Voilà, dat ass richteg. Lieft net dëse Persoun, lieft dës Persoun nach? Dreaming blue. La, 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 la. Keng Froe méi? Sarah schreift, Merci Marco. Wéi al ass hien? Ass et e Mann oder eng Fra? Maja, also e Beruff. Hien ass Verkeefer elo, däerf een dat esou soen? Nationalitéit, hien ass Lëtzebuerger. Alter, ech weess net genee, esou ëm déi 30. Hie lieft nach, jo op alle Fall. Hien ass bestuet, hien ass net méi Jonggesell. Nicole, däin Häerz ass lëtzebuergesch, mee deng Nationalitéit, deng Nationalitéit ass Franséisin. Ah, dat ass ganz léif, ganz schéin. Jo, also hien ass bestuet, en huet Kanner. Hien huet kee bekannt Lidd, hien huet kee bekannt Buch. Oh, obwuel, vläicht huet en e bekannt Buch, dat weess ech elo net. An e Film och net. Mee iert hien opgehal huet mat sengem éischte Beruff, war dat esou? Jo, do war hie, hie war mega erfollegräich. Also e Lëtzebuerger an hie war Profisportler. Profisportler. Batol, jo, hie war ganz schlank. Hien ass mam Vëlo gefuer. Nee, kee Politiker, Gisèle. Hien ass mam Vëlo gefuer. Lo musst der awer bal wësse wien et ass. Nee, en ass net Politiker, Katja. Profisportler, Lëtzebuerger, mam Vëlo gefuer, lieft nach, relativ jonk, bestuet. Melleraf huet eng Diskussioun mam Nicole. Ah, Iva! Ah, Falairolux! An Amadou! Zack, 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 zack. Katja, wéi schreifs du Tom Hobscheit? Ech weess net, wien dat ass. Mee dir hutt en all richteg erkannt. Den Asselborn. Wien huet dat geschriwwen? Amadou ass genial. Nee, dat ass net den Asselborn. Dat ass den Andy Schleck. Bravo! Der hutt dat äh, richteg gemaach. An ähm, äh, lo hunn ech den véierten Invité an deen zielt eis eppes iwwer den Andy. Ee Momentchen. Also fir d'éischt lauschtere mer an dono liese mer den Text. Okay? Also maan ech hei aus. Äh, do. Moien alleguer, dir hutt richteg geroden, déi gesichte Persoun ass den Andy Schleck. A fir iech e puer Informatiounen iwwert hien ze ginn, wäert ech iech elo e kuerzen Extrait aus dem lëtzebuergesche Wikipedia-Artikel iwwert hie virliesen. Den Andy Schleck, gebuer den zéngte Juni 1985 an der Stad Lëtzebuerg, war bis Enn 2014 professionelle Vëlossportler. Hien ass en Enkel vum August Schleck. an de jéngste vum Joni Schleck sengen 3 Jongen. Hien ass fir d'Vëlosekippen CSC Saxo Bank a RadioShack Nissan Trek gefuer. Hei nach e puer Eckdaten, Säi Gebuertsnumm ass den Andy Raymond Schleck. Hie gouf gebuer, wéi gesot, den zéngte Juni 1985 zu Lëtzebuerg. Seng Nationalitéit ass lëtzebuergesch. En huet eng Gréisst vun 186 Zentimeter an e Gewiicht vun 68 Kilo. En ass gefuer fir d'Veräiner Saxo Bank Sungard an Trek Segafredo, wann ech dat elo richteg ausgeschwat hunn. Säi Papp ass de Joni Schleck, wéi scho gesot, a säi Brudder ass de Fränk Schleck, deen och professionelle Coureur war. De gréissten Erfolleg hat den Andy Schleck 2010, do gouf hien Zweeten am Tour de France. Allerdéngs gouf dem Vainqueur Alberto Contador am Februar 2012 duerch en Urteel vum Tribunal arbitral du sport den Titel oferkannt, sou datt den Andy Schleck nodréiglech als Gewënner vum Tour de France nogerëtscht ass. Vun der Saison 2011 un ass den Andy Schleck, wéi och säi Brudder Fränk, an dem nei gegrënnten Team Leopard Trek gefuer, dat Enn 2011 ëmbenannt ginn ass a RadioCheck Nissan Trek. Den néngten Oktober 2014 huet den Andy Schleck op enger Pressekonferenz ugekënnegt, Enn 2014 als professionelle Coureur opzehalen. Hie war an der drëtter Etapp vum Tour de France 2014 sou onglécklech gefall, datt en eng Blessur um Knéi dovunner gedroen huet, vun där en sech ni méi richteg erholl huet an déi em et net erlaabt huet, professionell weider am Vëlosport aktiv ze sinn. Zesumme mat senger Fra a sengem Schwéierpapp huet hien do uganks 2016 zu Izeg e Vëlofachgeschäft opgemaach, an deem och Erënnerungsstécker u seng Karriär ausgestallt sinn. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn! Voilà, merci Christine, fantastesch. An Batol schreift, Äre Gaascht ass ganz schéin. Oder Är Gäscht si ganz schéin. Jo, meng Gäscht sinn alleguerte schéin. Super Christine, villmools Merci. Da lauschtere mer d'Christine nach eng Kéier, awer dann hutt der dës Kéier och den Text. Dat ass Wikipedia, hä? Ech hoffen et stëmmt alles. Wëll jo hei näischt Falsches soen. An da kënnt der den Text mat liesen. Schleck, a fir iech e puer Informatiounen iwwert hien ze ginn, wäert ech iech elo e kuerzen Extrait aus dem lëtzebuergesche Wikipedia-Artikel iwwert hie virliesen. Den Andy Schleck, gebuer den zéngte Juni 1985 an der Stad Lëtzebuerg, war bis Enn 2014 professionelle Vëlosportler. Hien ass en Enkel vum Auguste Schleck an de jéngste vum Joni Schleck sengen 3 Jongen. Hien ass fir d'Vëlosekippen CSC Saxo Bank a RadioShack Nissan Trek gefuer. Hei nach e puer Eckdaten, Säi Gebuertsnumm ass den Andy Raymond Schleck. Hie gouf gebuer, wéi gesot, den zéngte Juni 1985 zu Lëtzebuerg. Seng Nationalitéit ass lëtzebuergesch. En huet eng Gréisst vun 186 Zentimeter an e Gewiicht vun 68 Kilo. En ass gefuer fir d'Veräiner Saxo Bank Sungard an Trek Segafredo, wann ech dat elo richteg ausgeschwat hunn. Säi Papp ass de Joni Schleck, wéi scho gesot, a säi Brudder ass de Fränk Schleck, deen och professionelle Coureur war. De gréissten Erfolleg hat den Andy Schleck 2010, do gouf hien Zweeten am Tour de France. Allerdéngs gouf dem Vainqueur Alberto Contador am Februar 2012 duerch en Urteel vum Tribunal arbitral du sport den Titel oferkannt, sou datt den Andy Schleck nodréiglech als Gewënner vum Tour de France nogerëtscht ass. Vun der Saison 2011 un ass den Andy Schleck, wéi och säi Brudder Fränk, an dem nei gegrënnten Team Leopard Trek gefuer, dat Enn 2011 ëmbenannt ginn ass a RadioCheck Nissan Trek. Den néngten Oktober 2014 huet den Andy Schleck op enger Pressekonferenz ugekënnegt, Enn 2014 als professionelle Coureur opzehalen. Hie war an der drëtter Etapp vum Tour de France 2014 sou onglécklech gefall, datt en eng Blessur um Knéi dovunner gedroen huet, vun där en sech ni méi richteg erholl huet an déi em et net erlaabt huet, professionell weider am Vëlossport aktiv ze sinn. Zesumme mat senger Fra a sengem Schwéierpapp huet hien do uganks 2016 zu Izeg e Vëlofachgeschäft opgemaach, an deem och Erënnerungsstécker u seng Karriär ausgestallt sinn. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nolauschteren a bis geschwënn! Voilà. Klappt den Toun, ja. Also, dat war den Artikel vum Andy Schleck hei äh, op äh, Wikipedia. Ech hoffen, et huet alles geklappt mam Toun, Dir hutt alles verstan. Äh, huet een eng Fro? Also, dat hei ass äh, wéini e gebuer ass. Ah. Säi Papp ass den Joni, sinn huet 3 Jongen. Hei steet just Fränk Schleck, mee do feelt säi Brudder, de Steve Schleck. Also äh, Wikipedia ass och net ëmmer ganz äh, exakt. An hei war eben 2010 säi gréissten Erfolleg, den Tour de France, do war en Zweete ginn. Mee de Contador huet wéinst Doping säin Titel verluer an dofir ass hien nogerëtscht. Ass nogerëtscht, il a reçu le titre après coup. Rutschen, c'est glisser. En ass also Éischte ginn, nodréiglech. Afterwards, après coup. Jo, an dann ass nach e bëssen iwwer säin Team an do hat en eng Blessur um Knéi, au genou, une blessure, an dofir konnt hien net méi weiderfueren. A lo huet en e Vëlosgeschäft, Vëlofachgeschäft zu Izeg an do sinn och Erënnerungsstécker, Mémoire, des souvenirs. u seng Karriär. Voilà, Monsieur, Dame, huet een eng Fro? Alles okay? Oh, et ass schon äh, äh, bla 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 bla. Ja, dat do hu mer gemaach. Ja, et ass schon 9 Auer, et ass schon erëm fäerdeg, bal eng ganz Stonn, hä? Also hei hutt der wichteg Linken, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, LOD, lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadressen op Facebook, op Twitter, op YouTube an esou weider. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. De Videochat fannt der hei an voilà, dat ass all Dag Cours, méindes bis sonndes um 8 Auer Atelier Workshop. Bis muer, muer ass Mëttwoch, bleift doheem, schéinen Owend, schéin éischter Vakanz, gudden Owend, gutt Nuecht. Keng Fro, Merci, schreift d'Gisèle. Sarah seet villmools Merci, et ass gär geschitt. Fir muer, Battle, aus plus Dativ, ginn plus, ginn plus Dativ, goen plus Dativ. Ech ginn dem Hond z'iessen, je donne à manger au chien, an ech gi gär heem. Ok, ginn, goen, ginn ass komplizéiert, ech iwwerleeë mer eppes. Merci Fanny, gär geschitt. Au revoir Yva, Katja, super, villmools merci, bis nächste Kéier. Au revoir Miada. Bis muer. Villmools Merci. Au revoir Barbara, schéinen Owend. Dir kuckt dat, Dir kann dat hei och ëmmer erëm nees kucken äh, äh, am YouTube-Archiv, gell, op mengem Videokanal, wann et ze séier gaangen ass. Ech sinn och elo gespaant, ech hoffen, et huet alles geklappt mam Toun. Ass net evident, ech hat esou vill Invitéen haut. Äh, villmools Merci Christine, villmools Merci Marco, villmools Merci Katja a villmools Merci Emma. Fantastesch. Manchmal Dingen un. Au revoir. Au revoir, au revoir. An da man ech hei Endstream. An do man ech esou.